Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, la nabiyya wa la rasula ba'da, wa ba'd. Wa qala al-musannif rahimahullah, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, yaqul, faslun fin nafaqat wa ma yuzkaru ma'aha. Pasal mengenai berbagai nafkah. Nafkah ni sesuatu yang diberikan kepada wong tuo, kepada kerabat, kepada istri, kepada anak. Nafkah ini suatu kewajiban yang harus dipenuhi oleh seorang bapak atau seorang suami atau oleh seorang anak. Disebutkan, yajibu alal musiri nafaqatun usulihil mu'sirin, wa in qadaru alal kasbi. Jadi wajib bagi anak yang kayo, yakni yang memiliki pekerjaan, untuk menanggung nafkah wong tuonyo yang idak mampu. Bahkan menurut Syekh Al-Hisni, walaupun mampu, walaupun wong tuonyo mampu, anak tetap wajib menanggung nafkah wong tuonyo. Jadi perhitungan nafkah itu mulai dari usia si anak 15 tahun. Maka itu dalam Islam, umur 15 tahun itu umur akil baligh. Yang menurut pandangan Islam, umur 15 tahun itu dia sudah memiliki kemampuan untuk mendapatkan kebutuhan hidupnya. Di sini disebutkan, "Lau kanatil ummu taqdiru ala nikah, bi kasratit tullabi qad tasqutu alal ibn nafaqatuha, falau tazawwajat saqatat. Falau nasyazat lam yalzam lil walid nafaqatuha, qalahul Mawardiyu, wallahu alam." Seandainya ada seorang ibu yang jando, yang dianyo mampu untuk menikah lagi dan banyak lanang yang galak dengan dio, maka tetap anaknyo menanggung nafkah ibunyo tadi. Falau tazawwajat saqatat. Seandainya si ibu tadi jadi nikah, maka jatuhlah kewajiban anak tadi, dak wajib lagi menafkahi ibunyo. Jadi, kalu dio sudah bersuami lagi, berarti suaminyo yang baru itu yang menanggung si umak. Artinyo, dionyo punyo suami untuk menanggung kelangsungan hidup ibunyo. Anak tidak ado hak untuk menghalangi wong tuonyo untuk menikah. Di masyarakat, kadang-kadang umak ni jando, masih bagus, masih waras, masih portable lah, apo namo, 4G, sehinggo banyak wong galak dengan dio. Tapi anaknyo marah-marah, maknyo kawin lagi. Mako anak dak katik hak untuk ngelarang. Dak katek hak untuk melarang emaknyo untuk nikah lagi. Begitu jugo si anak tidak ado hak untuk melarang bapaknyo untuk nikah lagi. Tidak ado hak. Jangankan emaknyo sudah meninggal, emaknyo belum meninggal pun lagi bapaknyo boleh nikah lagi. Tapi kewajiban si anak tadi lepas dengan sebab adonyo pernikahan. Yo, kalu kebutuhan makan minum, yo mungkin pacak terpenuhi. Tapi kebutuhan seksual, siapo yang nak dipaduke? Kongkon bejajan, kongkon maksiat, kongkon bezina. Nah, cuman mungkin kito sebagai anak ngenjuk pertimbangan. Kalu abah kawin dengan si anu, ceritonyo mak ini. Pado pandangan macam ini, mak ini, mak ini, mak ini, mak ini. Kalu mak nak kawin dengan dio, pandangannyo mak ini, mak ini, mak ini, mak ini. Kalu pacak, mak tu muat iklan baru. Jadi, jangan nyari yang model mak itu. Cari yang kiro-kiro mak ini, mak ini, mak ini, ngenjuk apo? Masukan. Macam samo dengan dio dulu ngenjuk kito masukan. Waktu kito nak kawin dulu kan wong tuo ngenjuk masukan. Kalu kau nak belaki tu, nyari laki yang mak ini, mak ini, mak ini. Kalu kau tu nak bebini, nyari bini mak ini, mak ini, mak ini, mak ini. Nah, sekarang dionyo mak ini, mak ini, mak ini, mak ini. Jangan sampai maksiat. Jando dengan dudo kalu becewekan lebih bahayo dari bujang dengan gadis. Bujang dengan gadis lum tau apo-apo. Jando dengan dudo, kalu dionyo bepacaran, lebih cepet nyeterumnyo. Iyo. Lebih naik, lebih gancang naik sinyal. Ha, jadi, nak hati-hati. Nak disesuaike. Ye, nah, jadi, kalu balik kepada nafkah, anak tidak ado lagi kewajiban. Ana ulang lagi, sebenarnyo anak tu lebih ringan menanggung nafkah wong tuonyo dibanding wong tuo nanggung nafkah anaknyo. Kareno kalu wong tuo nanggung nafkah anaknyo, limo anaknyo dio dewean. Ya dak? Misal mati lakinyo, atau bapaknyo dewek yang nyari duit. Zaman inilah yang laki bini nyari duit ni. Zaman dulu idak. Tapi pacak senang hidupnyo wong zaman dulu. Punyo anak bukan dikit, 14. Punyo anak 14. 28 tahun kawin, 2 tahun sikok. 14. Yang nyari duit abahnyo dewek. Pergi dari rumah jam 8, balik jam 4. Jualan kelontongan. Kantong asoy, udang kering, yang dibungkus kecik-kecik tu, sahang, lempang, emping, jualan itu. Pergi jam 8, balik jam 4. Ngidupi bini sikok, anak 14, mayar lampu, mayar ledeng. Idup. Pacak sekolah galo. Zaman ini, jam 6 pergi begawe, balik jam 6. Anak duo, utang banyak. Utang bank, utang kredit apo? Hah? Motor, kartu kredit. Utang ini, utang itu. Awak buntu nak caro beduit. Zaman dulu, satang sikok itu, Penuh oleh celano budak. Dikit koyo genti, dikit koyo. Ini zaman ini pampers. Sehari sikok satang tu isinyo celano. Itu jugo nyampak. Bukan bekas koyo. Awak nyari duit idak. Jadi, memang tingkat gerak untuk olahraga tu kurang. Perhatian ke anak tu kurang. Kalu anak mising dicewoki, digesikke celanonyo. Zaman ni ngutukke, ngutukke, ngutukke. Yang pampers bentuk mak ini, pampers bentuk macam ini. Idup anak 14, yang nyari duit bapak dewek. Idup 14 ikok. Yang umak tadi, itulah tegolek-golek di rumah. Kodak pacak belanjo, masak, nyuci, nerika. Ya, kalu anak sudah ado yang gadis, pacak saling tolong. Ye, zaman tegawak oleh masa dan zaman. Nafkah. Tapi tetap kembali kepada yang halal tadi. Jangan genjuk kepada wong tuo tadi kepada barang yang haram. ويجب أيضا على من ذكر نفقة فروعه إذا أعسروا أو عجزوا عن الكسب لصغير أو زمانة أو جنون أو مرض. Dan wajib juga bagi yang mampu tadi untuk menafkahi anak-anak keturunannyo. إذا أعسروا, apabila mereka al-buntu, saro, melarat, أو عجزوا, atau tidak mampu untuk bekerja, bukan males. Dak ado kemampuan, mungkin kareno sakit, mungkin kareno ngapo, عن الكسب لصغير, disebabkan kareno kecik. أو زمانة, atau berpenyakit kronis, atau lumpuh, جنون أو مرض, atau gilo, atau sakit yang berat. Nah, ini menjadi tanggung jawab untuk selalu ditanggung nafkahnyo. Bagi yang si mampu tadi untuk menanggungnyo. Wong yang gilo, yang sakit tekapar, apo itu yang ado kadang apo, kadang di kereto bae, kadang teguling bae, itu ditanggung sampai kapan pun, ditanggung nafkahnyo. وإنما اشترط العجز عن الكسب في الفروع دون الأصول لأن الفرع مأمور بمصاحبة الأصل بالمعروف. قوله تعالى: وصاحبهما في الدنيا معروفا. وليس من تكليفه الكسب مع كبر السن ولعظم حرمة الأصل. قاله الحصني. Dan sesungguhnya dipersyaratkan tidak mampu untuk bekerja dalam kewajiban orang tua menafkahi anak-anak keturunan, tidak pada orang tua dalam kewajiban anak menafkahi orang tua, hanyalah karena sesungguhnya anak keturunan itu diperintahkan untuk mempergauli orang tua dengan berlaku baik. Firman Allah, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Bergaulilah keduanya di dunia ini dengan baik. Dan bukanlah termasuk mempergauli dengan baik membebaninya untuk bekerja, disertai dengan berusia renta dan karena mulianya menghormati orang tua. Tuh. Jadi, kalu lah wong tuo masih dikongkon begawe, itu namonyo bukan bebuat baek kepado wong tuo, namonyo nyaroi. Nyaroi. Mestinyo wong tuo tu duduklah di tempat sejadah, makan taunyo ado, bepakaian taunyo ado. Jadi disenangkan wong tuo tu, bukan disusahke. Kareno bukan masanyo lagi mereka untuk mencari rezeki, tapi masanyo mereka untuk disenangke. Ado kejadian di Jepang, cerito wong di WA tu lah. Jadi di Jepang itu pernah satu saat budak-budak mudo ni muang wong tuonyo ke hutan. Jadi yang tuo-tuo dibuang ke hutan galo. Sekali hari ado seorang pemudo melok jugo muang wong tuonyo. Digendongnyo wong tuonyo, sambil bejalan oleh wong tuonyo tadi dipatah-patahkenyo. Ranting, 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 ranting. Sampai tempat tujuan. Walhasil, uji emaknyo, kau narokke aku di sini, mak ini, mak ini, mak ini, mak ini. Aku kesian dengan kau, kagek balik kau nyasar metu dari hutan ni saro, kau peloki be. Kareno kasihku dengan kau, jangan sampai kau metu gek nyasar, kau peloki be ranting-ranting yang patah itu. Itulah penunjuk jalan. Nah, cerito ini nunjukkan sangkin kasihnyo wong tuo. Kasihnyo wong tuo kepado kito idak berhitungan. Wong tuo kasih dengan kito idak berhitungan. Cuman kito yang kadang-kadang membantu wong tuo dalam perhitungan. Dihitung nian. Apo bahaso Palembangnyo? Catoni. Ha, berikinan. Wong tuo dak katek berikinan. Kareno dio ngaso anak itu adolah bagian dari hidup dio. Anak kalu dionyo sadar proses kejadian diri dio, insya Allah dionyo idak bakal melantarkan wong tuonyo. Tapi kalu dionyo tidak meraso wong tuonyo berjasa kepado diri dio, itulah tadi. Dio idak ado ngaso apo yang saat ini dio miliki tidak akan dimilikinyo kalu dak katek wong tuo ini. Mako itu biar macam mano, walaupun beda agama, dalam Islam, wong tuo itu idak pacak dibuang. Jadi kalu dio wong tuonyo idak Islam, anaknyo Islam, artinyo wong tuonyo masih beragama kafir, lain dari Islam. Tetep Islam ngajarkan, "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Tetep anak tadi dikongkon untuk urusan dunio harus tetep baek. Makannyo, kehidupannyo, bajunyo. Tetep anak yang Islam tadi meratike. Tapi untuk soal keimanan, pisah. Idak pacak lagi anak nak melok caro pemahaman mereka, dak pacak lagi dipeloki. Begitu jugo wong tuonyo dak pacak meloki caro Islam. Anak nak doakan wong tuonyo, kalu mati dak pacak jugo. Cuman, kalu bunyi doa anak itu, "Ya Allah, ya Tuhanku, sehatkelah papaku, sehatkelah mamaku, panjangkelah umur papa mamaku, luaskelah rezeki papa mamaku," boleh. Tapi kalu, "Ya Allah, Ampunke doso papa mamaku, dio dak katik modal untuk diampunke. Jadi kalu wong tuonyo idak Islam, wong tuonyo kafir, dak pacak didoakan minta ampun. Tapi selain dari situ pacak. Ini nunjukkan bahwa si anak berutang budi, berutang jasa dengan wong tuonyo. Jadi biar macam mano idak terhapus, walaupun beda agama. Tetep satu, keduo, wong tuonyo jugo idak termasuk kafir harbi. Bukannyo wong kafir yang nak memusuhi Islam. Kafirnyo kafir zimmi. Dio kafir, tapi kafir yang menghormati Islam. Kalu dio kafirnyo kafir zimmi, dio nyo nak melok ngancurkan Islam, dak perlu dihormati. Ini kafirnyo kafir zimmi. Lau kana lil ibni malun ghaibun lazimal walid ayunfiqa alaihi fardan mauqufa. Fa in qadima malu raja'a alaihi bima anfaqa wa illam ya'zan lahul hakim idza qasada ruju'. Nah, misal ni, ini anaknyo ni punyo duit, punyo harto. Tapi sementaro duitnyo ni belum ado. Duitnyo misal masih di tabungan, atau duitnyo belum dibayar wong. Nah, dionyo ni butuh, mako lazimal walid ayunfiqa alaihi fardan mauqufa. Jadi, ayahnyo memberi nafkah kepadonyo berupa hutang yang ditangguhkan. Jadi, selamo duit itu belum datang, ayahnyo ngenjuk makan anak tadi. Nah, kareno anaknyo ni tadi ado harto, kagek duit tadi datang, fa in qadima malu raja alaihi bima anfaqa. Seandainyo datang duit tadi dibayar wong, atau pacak diambek di ATM, atau sampai duit kiriman tadi, mako balikkan berapo banyak make duit bapaknyo. Ini bagi anak yang mampu. Men buntu-buntu ni, sudahlah itu, samo cipuk bae. Ini yang mampu. Duit ado tapi belum tecekel. Wa in halakal malu lam yarji' mimma anfaqa alaihi min haini talafi. Wa in halaka, dan jikalau harto tadi musnah, maka si ayah tidak boleh menagih apa-apa. Tau-tau duit tadi dirampok wong. Tau-tau duit tadi dipaling wong. Tau-tau duit tadi diambek wong, ya sudah. Nah, ya aku dak acak malikke duit aku ni diambek wong, dipaling wong, ya sudah. Ini seandainyo ado duit untuk malikkan. Yang berikutnyo, nafaqatul qarib la tataqaddaru bal hiya biqadril kifayah. Yang keduo, menafkahi kerabat keluargo. Mulai dari keluargo ni dari dulur. Dulur, bibian, ponakan. Jadi kalu nyebutnyo, kalu bibian jatuhnyo ponakan dengan kito. Dulur, ponakan kito. Misan, mindo, mentelu. Nah, itu kerabat, keluargo. La tataqaddaru bal hiya biqadril kifayah. Tidak ditetapkan kadarnya. Akan tetapi, menafkahi tersebut sekedar dengan kecukupan. وتختلف بالكبر والصغر والزهادة والغربة. Kadar kecukan ni berbeda-beda dengan sebab dewasa, anak kecik, bersifat zuhud, dan bersifat menyukai. Kan beda-beda. Keluargo kito ni beda-beda. Jadi kito idak ado pacak nak netepkan. Jadi keluargo jugo nak kito bantu sesuai dengan kemampuan kito. Misal, kito mampunyo membantu beras 10 kilo sebulan, sudah, 10 kilo. Itulah mampu kito. Kareno bakal banyak dinjuk, misan, mindu, mentelu, bibikan. Jadi kito njuk semampu. Bukannyo seluruh kebutuhan mereka tu kito nanggungnyo. Karena mereka idak masuk di dalam kewajiban. Kewajiban mutlak. Seperti anak kepada wong tuo, wong tuo kepada anak tadi. Si dulur tadi ado laki, lakinyo nyari. Jadi kalu kito nak ngenjuk dulur kito, jangan tahu ipe kito. Lanas yo. Misal kito nak ngenjuk cek kito. Kakak ipe kito ni bangso penyakit penyu tu. Nyungkan. Jadi kito, kalu kito ngenjuk dio di luar rai kakak kito tadi, "Nah, Cek, duit 200." Dio ladas nyingok bini ado duit. Tambah dio nak ndak nyari duit. Jadi jangan di luar rai lakinyo. Diburi, "Nah, Cek. Kalu gek nak beli beras, nak beli iwak." Dak tahu lakinyo. Bininyo jugo idak ado ngomong kalu ado duit. Atau bayaran anaknyo. Yang kito ngomong, "Ya sudah, bayaran sekolah anak Cek, lampu banyu pacak laku galo." Ladas dio. Ladasan. Bagi yang si ipe penyungkan tadi. Ha. Jadi kito njuk semampu diri kito. Idak menjadi kewajiban. Macam rumah. Dio nunggu rumah waris. Giliran buruk, giliran rusak, ngongkon kito nandaninyo. Tu nah, rumah apa tu? Galar buri tu patah. Kenteng tu pecah. Dandani lah. Cek nunggu rumah tu. Ngapo nak ngongkon aku nandaninyo? Ya, siapo yang nunggu, dio nandaninyo. Rumah waris itu kalu idak ado ditunggu, misal ado rumah waris kosong, lantas disiwo oleh wong, berapo setahun kalu bentuk rumah? 2 juta? 3 juta? 5. 5 juta. Jadi kalu idak ditunggu oleh dio tadi, otomatis rumah waris tadi, ahli waris dapat duit 5 juta. 5 juta bagi berapo beradek? Kalu ditunggu oleh dulurnyo sikok, ya otomatis dak katek penghasilan. Ya itung bae, anggap nyiwo tu 5 juta, bedandan. Alah kelemak. Kau tu beduit, kau tu ado duit, dandani rumah. Siapo nunggu sih? Dandan, ya kalu kito nak ngulungi apo salahnyo? Ngapo, Cek? Anu genteng ni nah, pecah galo. Belum ado duit dek nak nandaninyo. Sudah ditanyo genteng, sudah. Sikok 1.500. Tu caknyo ado 10 pecah. 15.000 berarti. Upahnyo sekian. Itu kayunyo patah. Sudah. Berapo lah? Cak 100.000. Nah, ulungi 100.000. Atau kito nak nandani serumah tu nian, jadi. Jadi, balik-balik kadar kemampuan. Cuman kebanyakan tu macam itu. Rumah waris dio yang nunggunyo, tapi dio dak galak nandak bedandan. Lambat pulo mati. Lambat pulo yang model ini ni mati ni. Lambat. Ado lagi nak nunggu rumah waris, denyo ado rezeki nak dileboninyo. Ahli waris yang lain idak galak dileboni. Lah macem itu pulo. Sudah gek kuleboni be rumah ni. Jadi ado apo-apo di rumah ni tanggung jawabku. Wah, dak usahlah dulu, tunggu be lah kau. Nah, jangan gek di belakang yang ngoceh. Jadi subo salah. Subo salah. Panjang galo pulo umurnyo. Yang nyinyik di hati tu panjang umur. Jadi kalu pengen nyinyik panjang umur, hidup galak-galak nyinyik di hati wong panjang. Panjang umur. Allah. Jadi yang dewasa kan lain. Yang ponakan SMA, dak kadang nak ngulungi 5.000. Yang kuliah, yang SMP, yang SD. Jadi, apo nak? Idak samo kebutuhan mereka. Ado kerabat keluargo ni yang punyo anak tigo, ado yang punyo anak duo, ado punyo anak empat. Beda. Semakin belum tentu yang anaknyo sedikit, kebutuhannyo dikit, belum tentu. Anaknyo duo, ya kita dikit, oh belum tentu. Ado anaknyo yang duo ikok, cuman sekolahnyo di tempat mahal. Ado dio punyo anak lapan. Sekolahnyo di tempat murah, paket C. Jadi, idak samo kebutuhan. Maka itu idak pacak ditetapkan berapo kebutuhan yang diberikan kepada kerabat. Wa yajibu 'ala zauji nafaqatu zaujah. Tamkini tam. Wajib bagi suami menafkahi istri dengan penyerahan diri sepenuh hati kepada suami. Ini lah jelas. Kalu kebutuhan istri dipenuhi oleh suami. Jadi, kapan dio nak bebini, salah satu yang harus dipikirkenyo adalah pacak dak dionyo ngidupi anak wong. Ha. Maka itu salah satu yang jadi kendala dalam satu pernikahan, begawe apo belum. Ado yang ngenjuk duit asepnyo besak. Dengan duit asep ngenjukannyo 100 juta. Emas 20 suku. Idak begawe sampe punyo anak limo. Maju duit itu bae. Ye, nah, ado. Ado yang laki dak ado nyari duit, bini tahan muat jualan. Ditutup inyo karena dio sayang dengan laki tadi, ditutup inyo kekurangan suaminyo. Suaminyo jangan kena begawe, ngewangi nganter kue be dak galak. Lah keliwatan pulo. Cobo tu lah bini tadi muat murtabak, laki ngorengkenyo, ye dak? Atau bini muat murtabak ngoreng, laki nganterke. Masih ado apo? Masih ado jasa. Laki makan dari hasil bini hukumnyo haram. Laki makan dari hasil bini hukumnyo haram. Kalu bini tu hatinyo tegores, dak ridho, haram. Kalu masih senyum, masih ketawo, tahanke. Iyo. Ini yang nyari duit lah bini, galonyo bini, laki pokoknyo dak katik urusan lah. Ngurus anak idak, ini idak. Taunyo beranak. Nah. Ado nian memang model manusionyo macam itu tu ado. Ado. Ado yang segalo gawe betino dio. Murtabak tadi dionyo yang muat kulitnyo, dio yang ngorengnyo. Pokoknyo bini cuman ngadan be ado. Jadi Allah nyadi annas ajnas. Manusio ini macamnyo bemacam-macam. ولا فرق فيه بين كون الزوجة ذمية أو أمة أو مريضة أو رفيعة في النسب أو القدر وعلى متوسط مد ونصف وعلى معسر مدان من غالب قوت المحل للزوجة. ولا تسقط نفقة الزوجة بمضي الزمان بلا إنفاق، بل تصير دينا في ذمة الزوج لأنها معاوضة في مقابلة التمكين، بخلاف نفقة القريب فإنها تسقط بذلك لأنها معاونة. Dan tidak ada perbedaan dalam hal itu menafkahi 1 mud antara keadaan istri Oh, nafkah kepada istri tadi 1 mud. Ha. Dan tidak ada perbedaan dalam hal itu antara keadaan istri kafir zimmi, budak, sedang sakit atau berkedudukan tinggi secara nasab atau secara derajat sosial. Samo bae 1 mud tu lah. Nak siapo pun dio, nak anak wong beduit, nak anak wong saro, nak pejabat. Dan bagi suami yang berkondisi menengah, berkondisi menengah tu apo, menengah ke atas, wajib memberi nafkah istri setiap hari muddun wa nisfun, 1,5 mud. Dan bagi suami kaya sebanyak 2 mud, berupa makanan pokok yang umum di tempat tinggal bagi si istri. Dan tidak gugur menafkahi istri dengan berlalunya waktu, dengan tanpa memberi nafkah. Bahkan nafkah menjadi sebagai hutang dalam tanggungan suami, karena sesungguhnya menafkah istri itu bentuk ganti rugi sebagai pertimbangan imbalan penyerahan diri kepada suami. 1,5 mud. Jadi, separuh dari zakat fitrah. Sehari sekilo seperapat. Kewajiban yang diberikan suami kepada istrinya. Itu sudah menuhi. Jadi sudah memenuhi kewajiban seorang suami kalau dia pacak ngenjuk bininya 1,5, separuh dari zakat fitrah. Jadi, kalau yang sudah ngenjuk belanjo sehari 500 ribu, 300 ribu, itu sudah besak, bukan besak lagi. Lah besak nian. Jadi, yang dituntut dalam agama ni yang wajib. Kalu dio nyo nak lebih dari ukuran separuh dari zakat fitrah, nak diukurnyo 2,5 kilo sehari ngenjuk bininyo, tambah bagus. Sekarung sehari bagus. Sekarung sehari ngenjuk bini makan, bagus, gancang gemuk. Buat ke bobor pulo. Tambah banyak boleh. Banyak air banyu. Ha? Jadi tetap dio nyo menuhi kewajiban seorang suami terhadap istrinyo. Jadi dak ado pulo, yang penting kewajiban suami itu kepada istrinyo memenuhi kewajiban. Yang dituntut oleh istri, kebutuhan aku ni kau cukupi dak? Kalu dicukupi, ya sudah. Dak usah betino tu nak nyingok banyaknyo harto laki, nak Hatta laki tu nak metuke duit sehari berapo puluh juta nak ke mano, urusan dio. Dio nak ngenjuk si fulan, dionyo nak sedekah ini, dionyo nak wakaf ini, dionyo nak meli ini. Pokoknyo kewajiban kau ngenjuk aku sehari sekian. Misal sehari 50.000. Nah, 50.000. Nah, sudah, kewajiban aku dengan kau 50.000. Misal. Terlebih dari situ, hak lakinya. Besok 50 pulo. Dak ado perlu nak betino tu nak tahu. Sehari ni berapo kak habis duit? Ke mano be duit tu? Apo perasaan kau? Kewajiban aku dengan kau 50.000 sudah. Selesai. Lah terpenuhi kewajiban. Uji kabar kakak ngenjuk sano duit, iyo. Ngapo kau ngenjuk? Nah, ngapo kau? Duit duitku. Aku ngenjuk dio karno dio wong susah. Karno dio wong dak mampu. Anaknyo nak sekolah. Atau lampunyo habis, anunyo apo? Tongketnyo. Nah, atau dionyo ado tunggakan banyu, banyaklah macem-macem. Mak bae kakak ngenjuki wong duit jabo sano. Di rumah dak diperhatik. Lah itu 50. Lah kenjuk kau tu 50. Di mano idak perhatian? Kecuali kalu ngenjuk wong jabo rumah, 50 tadi dikurangi. Nah, dek 10.000. Oh, ngapo 10.000 ni? Aku nak ngenjuk wong. Itu salah. 50 sudah terpenuhi. Oh, karena dia punya anak empat, sehari 100.000 misal, atau tengah 200, sudah terpenuhi dengan 200. Lain dari duit banyu, lain dari duit lampu. Lampu banyu hitungan bulan. Itu pun terpenuhi. Kagek budak kuliah minta duit, kagek budak sekolah minta duit. Ado. Tambah lagi. Jadi yang dituntut dalam Islam itu suami dapat memenuhi nafkah terhadap istri. Selesai. Bini dak usah banyak cerita. Aku nak beli emas. Ha, lain itu sudah. Aku ni nak make emas, aku ni nak make baju bagus, nak make sepatu hak tinggi, nak make bulu mato palsu. Alah lain cerita. Itulah lain cerita. Itu bukan lagi nafkah. Dan itu juga tidak termasuk sesuatu yang menjadi kebutuhan. Karena ukuran suami itu kepada istri, bagus dak bagusnya bini tu di mato laki. Jadi walaupun dak ado make bulu mato palsu, masih bagus tulah. Biarpun idak make baju bagus, masih bagus tulah. Di mato istri, di mato suami. Jadi idak perlu dionyo nak bermewah-mewahan di jabo rumah, dijingok wong. Islam ngajarkan yang penting seorang istri, in nazarta ilaiha sarratka, wa in amartaha ata'atka, wa in ghibta hafizatka fi malika wa nafsiha. Kalau kau memandang kepadanya nyenangkan hati, kalau kau perintah dia nurut, kalau kau dak katik, bini pacak nyago diri dia dan hartonyo. Diri dia dan harto kau. Itu kewajiban istri. Idak ado dituntut lanang lain di jabo nyingok kau cantik, wong nyingok kau baju bagus, idak. Jadi yang memenuhi nafkah kewajiban suami kepada istri. Nak aisan nambahi emas, kalung, gelang, segala macam, itu cuman sekadar tambahan yang tidak menjadikan nambahnya ketaatan seorang istri kepada suami. Kalu nak diaisi, apo salahnyo? Ini kita membicarakan kewajiban. Kalu bini kita tu nak kita baju emas, ngedek lah dia berjalan. Dak jadi soal. Alaknyo make berlian. Sepatunyo dari inten. Dak jadi soal. Paling-paling bunuh wong. Gigi platina lagi cukit wong, dak usah nak make berlian inten. Nah, itu jadi kewajiban suami kepada istrinyo. Nah, Allah alam bisawab.